Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idha." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat, sama-sama kita hormati, kita cintai, sahibul bait, keluarga besar yang ditinggalkan oleh almarhum. Mudah-mudahan senantiasa diberikan ketabahan, kesabaran, dan keikhlasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih khusus saya hormati, saya muliakan guru saya, Al-Mukarram Doktor Haji Abu Bakar, M.Pd. Saya muliakan guru saya, Gurutta Kiai Haji Saharuddin, S.Ag., M.Pd.I. Saya hormati, saya muliakan para guru, para ustaz, ustazah, para alim ulama yang hadir di tempat ini. Makkotoparo sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, jamaah takziah yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tettajasi ripatarakka tanra asukkurukeng tenrigangkata ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba nawereng moppiki umuru malampe makkotoparo ajjappang, meskipun sebenarnya kita berada dalam keadaan berduka, tapi kita masih harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita yang hadir masih diberikan umur panjang, kesehatan. Makkotoparo teppe mattugengke ri laleng atitta, iyaro saba'na, saba' nasabari napakedo atitta lao ri onrong malebbiwe. Selanjutnya, salawat nennia pappasalama sokku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancajie contoh, menjadi teladan untuk kita semua. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki yang dimuliakan Allah. Sebelum saya lanjutkan ceramah takziah ini, saya minta keikhlasan Bapak dan Ibu. Pada laoni mai ipaccinni-cinningi ati, kita kirimkan doa kepada alena tomatoatta almarhum. Namamuarei, insya Allah, saba' nasabari parellu duatta, naripaleppe'i pole ri paccallana kiburu. Karena memang dalam salah satu riwayat disebutkan, "Ad-du'a'u was-sadaqatu hadiyatu ilal mauti." Doa dan sedekah adalah hadiah kepada orang mati. Jadi, iyaro doatta, makkotoparo passidekkata, passidekkana keluarga yarega addimonrinna, mancaji hadiah pabbere lao ri tomatena. Iyanatu saba'na, Puang, idi lapong Ugi atau sebagian kaum muslimin, narekko amatengengngi, mabiasa napigau seddi gau, mabiasa napapole engka riaseng anre tellunna, anre pitunna, patappulona, siratuna, bahkan 1 tahun dan seterusnya, aga najama, naolli bali bolana, naolli sompung lolona, naolli toni gurutta baca doa, dan berdasar pada riwayat ini. Karena doa dan sedekah merupakan pabbere lao ri tomatewe. Jadi, iye wenniewe aga dikiringengngi doa, makkotoparo nulle anre-kanre napagangka keluargana almarhum, iye maneng ro mancaji kirima yarega pabbere kepada almarhum. Mari kita mengirimkan surah Al-Fatihah, pahalanya diniatkan kepada almarhum Doktorandus Firman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teman-teman lebih yang dimuliakan Allah, mammulanna karena ini adalah malam pertama, perlu dipahami dulu makna dan tujuan daripada takziah itu sendiri. Nasaba narekko mabbicara bahasaki, Puang, takziah itu sesungguhnya bahasa Arab. Tapi kalau kita Indonesiakan atau dibugiskan, takziah itu maknanya adalah menghibur, yarega mappakuru sumange. Ya. Menghibur. Apa artinya menghibur di sini? Kalau kita melakukan takziah, seyogyanya kita akan menghibur keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum, yarega almarhumah. Magi na perlu dihibur? Ya. Nasaba lengngi tu hiburanna. Narekko to mappabbotting, to mappakkulawi, nennia hiburanna narekko amatengekki. Ya. Mabiasa narekko mappabbottikki aga hiburatta? Biasa tauwe sewa musik, hiburan maneng ro? Engka tona elektron. Ya. Mega toni elektron sala nala. Ni. Nawaja 9 juta, 7 juta. Demi kehiburan. Juta ongkosona. Sekalinna pura botting nolli ustaz e, mita kuburu. 5.000 rupiah. Tandoleng-doleng 7 juta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko tamappabotting biasa hiburanna ro, musik-musik. Narekko tamappakulawi, biasa to hiburatta, wenni appakulawengngi mengadakan lomba. Lomba baca kitab kuning, domeng. Kitab kuning wasengnge, Puang, karena warna kuning. Nampani domengnge degaga barisi'na. Tetti bawang. Kurang lebih kitab kuningnge. Jadi tu pada domengnge hebat. Magi wakkeda hebat, panissa baca ujangnge. Na degaga barisi'na. Onro accana tu paddomengnge, tennemmi ujanna naisseng. Namo ujanna riolona naisseng to baca. Makkeda alena mattenni lempa'na. Tajengngi nakandang. Magi wissengngi pala toku paddometto. Tapi sampai sekarang saya tidak bisa main domino. De wisseng pasikalu-kalu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Hiburatta narekko amatengekki, kita panggil keluarga, kita undang jamaah hadir, kita undang ustaz memberikan tausiah. Aga tujuanna? Menghibur kita, mappakuru sumange, mappasabbara. Magi tu mata malebbiki yang dimuliakan Allah, nasaba siaga paccobana Puang Allah Ta'ala, iyana paccoba amatengeng, paccoba kaminang mawatang natarima rupa tauwe. Inilah ujian yang paling berat diterima oleh manusia. Ya. Contoh, ko tollao ri masiji'e, massandala baruki, teddengi sandalatta, engka mopa harapan wedding melli sandala baru. Bahkan engka to tau pole ko masiji'e tedde sandala'na, engka sandala monro, iya siseng ro nala. Massappa topa punnana matti. Masolang agagatta, engka mopa harapang wedding parakaiwi, bahkan wedding melli barue. Tapi narekko mati to ripojitta, mati meninggal orang tua kita, suami kita, keluarga kita, de nagaga harapan wedding tuo paimeng. Iyaro saba'na narekko amatengi tauwe sara temmaka sara. Liwa sarana pappeneddinna tauwe narekko amatengengngi. Iyaro saba'na agamata nasseriwi ipasabbara, nasseri ipakkuru sumange. Inilah esensi daripada takziah itu sendiri. Magi iyaro rupa tauwe maega takkalupa, Puang. Idi rupa tauwe biasaki takkalupa. Mappulo taung irasaka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. 60 taung irasaka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Ternyata kita diuji hanya satu hari. Biasa takkalupaki yallupairo 60 taung yang nyameng-nyamengi pappedalle'na, yang nyameng-nyamengi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Hanya dengan satu hari kita diuji. Iyanaro saba'na agamata nasseriki papole yasengnge takziah, mengingatkan keluarga almarhum yarekka almarhumah. Teman-teman lebih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, takziah itu adalah mancaji toi pappangaja pole ri idi to engkai mopa tuo. Sebagai pembelajaran bagi kita yang masih diberikan umur, yang masih diberikan kesempatan oleh Allah. Kenapa? Karena memang ada beberapa pesan Nabi terkait dengan kematian. Engka seddi dua, yarega siaga, siagare egana pappasenna Nabitta ri tujunna amatengnge. Yang pertama kata Nabi, "Aktsiru dzikri hadzimil ladzat." Perbanyaklah mengingat pemutus kelezatan, yakni al-maut. Maka di Nabitta pamegaiwi paringaratta ri tujunna pettuengnge anyameng-nyamengengnge ri lino, iyanaritu amatengnge. Coba, apa kenikmatan dunia? Aga anyameng-nyamengetta ri lino? Tinggal di rumah, kasur yang empuk, spring bed. Kamar yang harum, kamar yang harum dilengkapi dengan aksesoris. Udara yang segar dengan AC dingin. Nikmat betul tinggal di rumah dengan kasur yang empuk, fasilitas yang lengkap. Apalagi kenikmatan dunia, memangku jabatan, dilengkapi dengan tunjangan, dengan gaji, dengan fasilitas kantor yang mewah, mobil yang mewah, rumah dinas yang indah cantik. Semuanya itu nikmat. Apalagi kenikmatan dunia, mendapatkan penghasilan yang tinggi, gaji yang besar, penghargaan yang besar, kehormatan yang besar. Nikmat semua itu, nikmatnya dunia. Sehingga kata Nabi, "Aktsiru dzikri hadzimil ladzat." Perbanyaklah mengingat pemutus kelezatan. Apa yang memutus semua tadi kenikmatan-kenikmatan itu semua? Yakni al-maut, yaitu kematian. Enaknya, indahnya memangku jabatan, kessinna narekko engka jabatan posisi, kessinna narekko engka gaji, kessinna engka bola makessing, ada kendaraan yang baik, tapi semuanya itu diputuskan atau terhenti dengan sendirinya disebabkan karena al-maut, kematian. Ko mateni, dena dulle manyameng-nyamengi ero. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan memang, kalau kita membaca Al-Quran, Bapak Ibu, ya, kalau kita membaca Al-Quran, kita usahakan membaca dengan terjemahnya. Magi, Puang, narekko ribaca Akorangnge, de ribaca bettuanna, bagus. Bagus juga karena mendapatkan pahala yang besar. Tapi engka mopa kekuranganna. Weddingngi jaji depa ripahangngi bettuanna. Makanya Iqra itu nabage ri gurutta. Iqra pertama membaca Al-Quran sebagaimana tekstual teksnya, Arabnya. Iqra yang kedua kita baca Al-Quran dengan terjemahnya. Bahkan ada yang lebih tinggi lagi, Iqra tiga, membaca Al-Quran dengan terjemahnya dilengkapi dengan tafsirnya. Ini luar biasa. Ya, kalau kita baca Al-Quran, ada beberapa ayat yang menyinggung tentang kehidupan. Ternyata di ayat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala justru mendahului kata kematian. Upakkulingi paimeng, Puang. Ada beberapa ayat dalam Al-Quran yang membahas tentang kematian, justru Allah Subhanahu wa Ta'ala mendahului dengan kata kematian. Pertama, di Quran surah Al-Baqarah. Mungkin kita hafal. Di dalam Quran surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un." Apa kata Allah? "Kaifa takfuruna billah?" Kenapa kamu ingkar kepada Allah? Iya. Ini takfuruna, paddissengenna ri gurutta ilmu tafsir. Seandainya kalau kita paham atau maknai Al-Quran secara tekstual, "Kaifa takfuruna?" Kenapa kamu kafir? Ya, kalau tidak membaca. Padahal takfuruna, kafara, akar katanya adalah kafara. Kafara itu bukan hanya maknanya kafir atau non-muslim, tapi kafir, kafara juga maknanya adalah tertutup. Juga bermakna ingkar. Ya. Di terjemahan Kementerian Agama disebutkan, "Kaifa takfuruna billah?" Kenapa kamu ingkar kepada Allah? Ya. Bukan kenapa kamu kafir, tapi kenapa kamu ingkar kepada Allah? Tapi beda tipis. Ingkar, ya, berarti mengingkari perjanjian yang terjadi dalam perut ibu. Ya, ada juga maknai kafara dengan tertutup, kurang lebih juga. Tertutup hatinya menerima kebenaran. Itu juga kafir. Ya. Jadi, kenapa kamu ingkar kepada Allah, padahal sebelumnya kamu adalah mati? Fa ahyakum, kemudian kamu dihidupkan. Allah tidak katakan, "Kenapa kamu ingkar kepada Allah, padahal sebelumnya kamu adalah hidup, kemudian engkau dimatikan." Napaddioli Puang Allah Ta'ala kata kematian nampai kehidupan. Sekali lagi, Allah tidak katakan, "Kenapa kamu ingkar kepada Allah, padahal sebelumnya kamu adalah hidup, kemudian engkau dimatikan." Tapi Allah justru katakan, "Kenapa kamu ingkar kepada Allah, padahal sebelumnya kamu adalah mati, kemudian engkau dihidupkan." Allah dahulukan kata kematian, barulah kehidupan. Pattarona anri gurutta makkada, nasaba memang assaletta idi rupa tauwe anu mateki nampa ripatuo. Pura siki tuo, nampa siki ripamate. Nampaki lisu mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya Allah katakan mendahulukan kata kematian, nainappa kehidupan. Sebagai pappangaja ri pada idi maneng, bahwasanya memang asal kita adalah mati, kemudian dihidupkan oleh Allah, dan kembali mati dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, Puang, biasa ki baca Quran surah Al-Mulk. Biasa. Apa itu surah Al-Mulk, Puang? Ya, Tabaraka toh? Iya. Tabaraka. Biasa mahasiswa ku tes-tes, baca dulu surah Al-Mulk. Yang mana itu, Ustaz, surah Al-Mulk? Surah Al-Mulk. Yang mana itu, Ustaz? Tabarakallazi, nasoleh si pale asenna. Nakeleng asenna dari dulu surah Al-Mulk, Tabaraka. Iya. Kaddene leng asenna itu tuh apa ketinggalan. Pariolo na riolo surah Al-Mulk, Tabarakallazi. Sekalinna HP nafala maneng. Betul, Puang? Ko game-game nafala maneng. Facebook. Iya, kalau mana dinanre, Puang? TikTok. Iya, Puang. Ko Facebook na malengo maneng, aplikasi TikTok, cena. Macam mana, Puang? Tapi namo tak toma-toma Facebook toni. Namo nenek-nenek ma Facebook toni, Puang. Teman-teman lebih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Al-Mulk di ayat kedua, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Berarti napaddiolo si Puang Allah Ta'ala kematian baru kehidupan. Puang iya pancajiengngi amatengnge nennia atuotuongnge. Allah tidak katakan saya menciptakan kehidupan dan kematian, tapi Allah dahulukan saya menciptakan kematian, barulah kehidupan. Pattarona gurutta, makkada nasaba memang iyaro Puang Allah Ta'ala nappatu-patukengngi, makkada assalemmu anu de' gaga, nampa napatu Puang Allah Ta'ala, nampa siki napalisu Puang Allah Ta'ala ri alena. Lantas, apakah tujuan Allah menciptakan hidup dan mati? Nah, iyaro ka pakkutana, magi si Puang Allah Ta'ala napancaji atuongengnge nennia amatengnge? Engka mate, engka tuo. Magi de' natuo tuttu tauwe? Kan gampang. Sekiranya Allah ingin menghidupkan kita selamanya, tuo batu manennungeng ri lebo'na iye lino, kun fayakun. Itu mudah bagi Allah. De'ga masalah kalau ki napatuo manennungeng Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Napancaji Puang Allah Ta'ala ada hidup dan mati, ayyukum ahsanu amala. Ingin menguji siapa yang terbaik amalnya. Naujiki Puang Allah Ta'ala, niga kaminang makessing amala'na. Bukan ayyukum aktsaru amala. Niga kaminang maega amala'na. Ternyata Puang Allah Ta'ala mabbicara kessingi, de'sa nabbicara ega. Upakulingi pemeng, Puang, ri sesena amala'ta, iyaro Puang Allah Ta'ala mabbicara kessingi, de'sa nabbicara ega. Magi nulle kapang engka tau maega amala'na, tapi de'pa namakessing, Puang. Matinulu mabbere jama, tapi matinulu tu maggosip. Berarti maega sa amala'na, tapi wedding jaji de'pa namakessing. Tinulu pa massumbang. Tampanama 30 juta rupiah. Musseni seddi masiji, niga naro atanna Puang Allah Ta'ala? 30 juta tampanama. Musse seddi masiji, de nulle perrengi nakopi seddena, nasaja murukaja mappida-pidangi iya iyaro. De ulo rissenga aja murukka iya iyaro. Berarti mega sa amala'na, tapi wedding jaji de namakessing. Atau matinulu misalnya mattahajud, matinulu massumbang, pulang pergi, pulang balik, haji umrah. Tapi itu juga matinulu to ceritai amala'na. Berarti maega sa amala'na, tapi de'pa namakessing. Pa yasengngi marejjing ipapole amala'e, Puang, lebbi rejjippi rijagai amala'e. Itu yang lebih sulit. Coba kita bayangkan. Mungkin sulit bangun tahajud, tapi ternyata lebih sulit menjaga tahajud itu. Sulit melakukan amal soleh, tapi justru lebih sulit menjaga amal soleh. Matinulu mattahajud, tapi matinulu to cerita, iyaro iya, Ambo, de metto sedding namakessing, de nasso peneddikku, narekko dewo to mattahajud. Apa urusanta? Itu kan urusan kita dengan Allah. Iyaro iyau de metto sekke'ku, unyiniri metto sekke'ku. Kalau niatnya untuk menyemangati sebagai dakwah, sah-sah saja. Napangessing padanna padangkang, padanna PNS misalnya. Boleh. Tapi kalau niatnya riya, itu yang sulit, itu tadi yang saya bilang. Yaseng marejjing ipapole amala'e, lebih rejjippi ijagai ero amala'ta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro napappasenna Nabitta yang pertama, tapi megaiwi paringeratta ri tujunna pettuengnge anyameng-nyamengengnge ri lino. Yang kedua, dan ini mungkin yang terakhir, sudah setengah jam. Pappasenna si Nabitta ri seddi hadise'na, "Yatba'ul maita salasa." Na iya tu tomatewe tellu mantarai. Termasuk almarhum, tiga yang mengantar. Yang pertama, kata Nabi, ahluhu, keluarga. Niga mantara almarhum wettunna ilemme? Keluarga. Istri, anak, cucu, tetangga, sekampung masuk kategori keluarga. Iya maneng ro mangantara to mati. Ko mati. Yang kedua, kata Nabi, wa maluhu, iyanaritu waramparang. Iyaro waramparang, engka otota, iyaro ripake mantaraki. Engka motoro ripake mangantara, ambala ipake tongkokekki, cere ipake bolloreng kuburutta. Kemudian yang ketiga kata Nabi, wa amaluhu, iyanaritu amala. Jadi tellu, ahluhu keluarga, wa maluhu waramparang, wa amaluhu amala. Maka di sini Nabitta, "Fayarji'u tsnani wa yabqa wahid." Dari tiga itu, dua kembali, satu yang tinggal setia. Siapa itu yang kembali dan siapa yang tinggal? Makkeda Nabitta, "Yarji'u ahluhu wa maluhu." Lisuni keluargata, lisu toni waramparatta. De'gaga mate, ipasilemme waramparanna. Namo mahetto galunna, namo siaga kilo emasnya, de'gaga ipasilemme sibawa ulawenna. Namo siaga HP-na, canggihnya HP-nya, iPhone dan seterusnya, de'gaga to mati ipasilemme WA-na. Nasatarongeng sa WA wedding amma napotongekki malaikat Mungkar. De'gaga. Lisu maneng. Bayangkan gina mua cere ipuru tollisu. Palisungekka cerekku siladekka melli ri tana maraja. Ipuru maneng lisu. Ahluhu, keluarga lisu to. Namo maga pappojinna lapong anak-anak ri tomatoanna. Tidak mungkin anak itu bisa temani dalam kuburan orang tuanya. Betul. Namo maga pappojinna seddi lakkai, ko mati bainena, de'to na mungkin natemani. di dalam kuburan. Itulah maknanya semua kembali, Bapak Ibu. Nama maka pappojinna lakketta, Bu. Ko mateki, tidak bisa temani kita dalam kuburan. Engka seddi kejadian, nampi siminggu bainena mate. Mabbuini si. Nampi siminggu. Najittari Puang. Iya. Ketemu mappangesti. Makkeda keluargana manengka, lemmuna nyawata nampi siminggu mate ini mabbuini seki. Aga pappebalina seddi tu nasa iya, Pak. Maga nabali bolaku, Pak Haji, depa namati binena mabbuini si. Semuanya akan kembali. Keluarga yang kita cintai, harta yang kita cari selama ini, semuanya akan kembali. Kata Nabi, "Wa yabqa amaluhu." Yang kekal, yang setia itu adalah amal ibadah kita. Inaro amalakta. Itulah sebabnya, Puang, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan kepada kita di Quran surah At-Takatsur. Biasa muki baca At-Takatsur, nulle tapala. Surah At-Takatsur ini turun adanya atau merespon dua kaum daripada Ansar di Madinah, ada dua kabilah yang besar yang saling menyombongkan diri dengan kekayaan, dengan keturunan-keturunan mereka. Bani Harithah dan Bani Harith. Dua kabilah ini daripada kaum Ansar di Madinah yang saling membanggakan dirinya, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Quran surah At-Takatsur untuk merespon mereka. "Alhakumut takatsur," kata Allah, "bermegah-megahan telah melalaikan kalian." Coba kalau kita buka kitab tafsir, saya buka tafsir Ibnu Katsir. Narampe gurutta ri lakittana bahwasanya kecintaan manusia terhadap dunia dan isinya sampai manusia melupakan kebahagiaannya, kehidupannya di akhirat. Itulah makna alhakumut takatsur, bermegah-megahan telah melalaikan kalian. Mapata lebbi-lebbi sehingga kita lupa dengan akhirat kita. Rumah tiga kali renovasi, tapi ada masjid dekat rumah tidak pernah disumbang semen. Inilah maknanya alhakumut takatsur, bermegah-megahan telah melalaikan kalian. Artinya sibuk bermegah-megah hidupnya di dunia, tapi lupa bermegah hidupnya di akhirat. De'na magaga, wekka tellu risambe otota. Tapi ingat, ada zakat, ada sedekah hak orang lain dari harta yang kita punya. De'na Cek satu. Mappangajatu mekke. Sininna anu tuo pasti mati. Iya. Jadi ada yang hidup pasti. Cek, satu, dua, tiga. Cek, depi pale, pamakode ni tas speaker. Iya. Jadi kesimpulanna Puang, sininna anu tuo pasti mati. Betul. De'tu gaga tuo tuttu. Pabbennengnge tuo tuttu, de' nulle maserra lipis, Pak. Ya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, nampi tama kalenna Ibu. Sekira inilah menjadi isi takziah pada kesempatan ini. Memuari sabana sabari, insya Allah sedikit atau banyak, mudah-mudahan ada yang dapat kita petik hikmahnya sebagai pappakuru sumange pole di keluargana teman-teman lebih ta almarhum, makkotoparo pappangesi lao ri pada idi maneng engka tuo, pada tafemegaiwi boko tomawaritta. Wa tazawwadu, kata Allah, fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Berbekallah, kata Allah, berbekallah. Bekal yang paling baik adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Definisi sederhana dari takwa, Bapak Ibu, ini paling sederhana kata ulama kita, ilmuwan kita, bahwa takwa itu melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.